Manipur thokliba irang asina maram oiraga relief camp singda changjafam lauduna leiriba lanjenerakiba sing Makhoi gi Mayumda Hanjilhandri Faoba Manipur Census Pangthokpa Toubigani haina Maitei Alliance na Manipur amadi Central Lengakta taksilakli ngasi Maitei Alliance na thadorakpa cherol amada haukiba kumja English ngani kunga humdoidagi thorakiba kanglup ki irang asida miyoi kaya lanjenaduna masina maram oiraga Manipur gi demographic ki saktam ahungba kaya leire Cheragasi Lengakna Census Pangthoktuna Manipur gi demographic ki masak ama semgatnaba hotnabada kudong chadaba kaya thengnaragani Irang asina piba kudol oina namfuda miyoi kaya lanjenhankibana maram oiraga achumba asengba Manipur gi asengba fangba ngamoi maram aduna lanjenaribasing Mayumda hanjilaba matung census asi ningthina pangthokpiyo haina lengaki pukning chingsilakli